Our user-friendly online platform makes sending money a breeze. Just visit www.upgroupmoney.com. Sign up and start sending money in minutes. We're here to help. If you have any questions or need assistance with signing up or sending money, please don't hesitate to contact our friendly support team at 09558 2896 or 0800 877 328. Or visit us in the office at 6/22 Station Road, Otahuhu, Auckland 1062. Experience the ease and reliability of UP Group Money Transfer today. Your family and friends in Samoa are just a few clicks away from receiving your support. Visit www.upgroupmoney.com now to get started. Ile sofa manu malo Yesu te risolo tanto li ma tanto faola ia e fa fira I ma fa talo fatuai ile ma malu fo ile tanto tru ila to mo fa mo le avno ile ne fiafi ia e sila ma mai mo mai foi ia me se foi o le fa sort foi ile tanto proclame le nei o le manai o le manava o ngalwenga ile nei fo yaso ia e vi ia le tu ile na lofa mo na ngalei o tai mai lo to so fua ia me se fo o sio wala mai vai ia leo o tanto o dia manui ai ia le nei fo ia sole nei fo masina o ke topa ia mi vi o tanto loto ile tua o ina ilu matatalo le atatu mau mai manui ia le nei aso matango fi ia vai o tu fo fafo ile tau ile mato pito no nei Wellington ia faisi fa malu le nei aso ia ile se ile timu ile la fo ia mana ia si fa malu le nei aso le aso mana ia lava sa vali ia ma fai foi sina ki baala to nga le shopping center ia tau sa ile foi sina malosi le nei aso ia vi ia le tua ia tata pokalame le nei le mana vo nga venga ia mai rungo tata le ala le nei pe ne sila mai ai ole ia e mori atu mo e se upu fa malosi mai le fionga pa ia le tua ia po sina pese foi tanto te pese foi le nei fafi ia wa ia le manantu ia o le proclame le nei o mana vo nga wenga ia tau na ia fifia mori atu le nganga o fifia ia te oi ia ai le mesawa ile tau fa fifia ina le tangata wa alu le tua tangata wa ia Yesu Kiriso lo no langa ia tonu fo ia te ia e vea lava le swafa le fifia ia mori ia so maso malapa ai le nei lai tula ia ole a vatul tato talo ia tato tala alo ia fo tato klame le nei le mana vo ngarvenga ia fa wau leo tulanga le tato klame tanto wi fo matalo e tua le mato tama le tua tama le alo ma le nganga ia mo na mo moli le nganga o fa tai le nganga o fa manu ma le fa ne tanga ila o fio o ai no ilum talo lo mato tua mato te lia mai le nei tula peta yane lo lofa lo wanga le lei sai mal tia lo mato wala o nisi safia ngai manga benga o feo inga ilungo o wal tele nai fa na fo ya la to tuanga nisi fo I malo longa I tonu moto malawa tofu ale tangata malana na atia ele ne ya solo mato tu e tute mafaipa manga benga we tofia ya we tai mai lava lo mato wala wa lia man mi fo ile nei vaenga o aso ia sanga fa manuina lo suafa ile o no lo mato tua ona le tele melano no yo lo lofa ya te mato lo tu singa lo mato tino me ayo lo mato ayai va yeinu me umo lo mato mo wal tino ne to mai awa ona mato vatu le nganga o fa time o wai le so mato poto ele o se malosi a la fio lava o lo e fo ai me te tau mo le aso lo mato tua fa time maftanga di lo nganga pa ia o mai file mu yo mato loto mo mato nganga ia mato te nga lu ai ya ti na e tofi ma au nanga ese o fa peone vala winai mato mo mori ai nganga o fa tai lau fio
ia wa fu ia lo lo fa le ali ia lo mato mo pe ile aso mo le aso mo wai le malosi tino me se fo le malosi fa le ngang mato te o na ia te o le nei tu la fia fi le tu wa matali fo le mato por kala me le nei mo ngan bena ia mo atu se upu fa lai au wa se upu ti mai se upu fa malosi ia se fa manatu fo I fa le nganga I lau fa na ia o fenga ia I o la to tofi tau ave o le nei fo yaso fa ulin be umalava le manuia lo mato tua ia le vi inga ai fa fo I lau fio talo le nganga me fa mo lalo te le ma fa ia se mea pe au no ma fa ta si mai o nganga pa ia te fa u ia ta fa u lo leo me se fo io manatu malangona ia wale morina o la usa vali le nei tu la fiafi ono Yesu Kristo lo mato fa ona amen ia amen ia le pe ia no fa ia tu la fiafi nei ia tau na ia fiafia tau na ia fiafia ma le oli ia tatou te tapena ai o tatou loto I le nei fiafi ia a o tatou iai tatou pokalame le nei o manai o manavo ngalvenga ia lo awina tu ia oe I lungo le tatou wala leo le nei pula la ata le nei o le Global Kingdom Network television ia moni atu ai sa vali mai ia o le nei fiafi ale nei la tula ia la watu stato pesi e vai fo ia nei fo vai ngal tanto pokalame ia a fai te sila fiat pesi ia ona tato pesi fatasi le fiafi o pesi le tu sia le sunga ia le malu ko vati ia le o te mai le nei pesi ia o matango fia upo le nei pesi ia e watu fo senga na fa malusi te tala ia le tanto pokalame o le manai o le manava o ngalvenga le nei tula fiafi
ele ai se tasi le tufa a ole alofa e manu manoi le taununga ele ole taununga lena ola tatou malanga ea e imaunga o vandu o whaingata awaine ingata ina olo tafa moe moe mana tuale nanga paia efeso so animo ele ai usoe io ele mafai ona tua o ele li a e fa vai e a pa mai ona au e no faia o ina ia he tauru atu e langi lo fa moe moe ina ia he tauru atu e langi lo fa moe moe ya viele tato ese le nai tatala foi tulanga le tanto proclame ia malona amataina ile nei foi tula fiaf te fatal fatu ile ia la silasi la to foi foi mo la no sila mai le nei vai na foi le fiaf il tato proclame le nei mana yo mana wo ngal venga tanto te mile ua hono minute wa te nei le tula fa ia ile tali tonunga tato proclame ye nisi na ua fa i unga venga le nei fiaf ia pole nei foi yaso ia foi nisi na ua amatalia fo tulanga o ngā wenga ile anga ia tu fo I farfai ngā wenga ia ole la ulunga lava o tulanga o le fofo tu al tato pokalame ia tau tu na lava saunga le mu fai na we anga I lo motam lo lawa ia e leila fo I na tanga ile lei au ta faala ia me se fo I lunga le tele ia wai ese tanganta lo fa pe ona feafi wa I lunga le wan Vai mai le stala le sito ina ile ata mai uma tanga tau. Ete ata mai lava o ia fa foi lo sa lungo le wala ia pangale ia lo la male fili male ti ampolo lo tau fai lava le peti lo tato ola ia o fa pe ona fe ngai tato I jute ma fai ba ai me se fo ia le wanga ia tu fo I le lotu tamiti anga ia tu fo I tanto por kalame anga ia o ile le nei fo vai tau so fanga le lotu tamiti la sa lo rumana nei ia fo inisio e kalesia o fai u ia lanto por kalame fo le lotu tamiti ia po le na fata no ina ile aso na nafi ia fo inisi ia o fa pe fo lo fa pe ona ftalia fo ile aso sa rumana nei ia e fatino ai tu langa le lotu tamiti ia wai pe o tele la fo ia o le aso sa na lua o topa ia lo fa pe ona fa ia tu langa fo lo tamiti no lo no winga ia mana ia fo il nei fiaf ia tato to fa ia foi watu sina upu fa malosi fo le nei fiaf le winga le mana yo le mana vo nga wenga ia o se upu mo le moliatu lo finanga le ia o le mana ia ia o le tau maftanga le ana tapena mai ele tua e fa nga ilo no o Israel ia foi mai sa kuka mai le lani o mai ia o le ia se me tangata to fa ia na o le tango lava iai tapena ave le fali ia tali le sua mana ia fo I fa matala ia tulanga fa matala ina le mana fa mai ave na o me te tawali I molaso langa aso na ave ia o mau me ai tono to mota mo to fali
ai ave na o me tau mo les fa pena fo tu langa o se fa so swani fo ile tato por kala me nei tu langa o nga senga ye fo ya tu langa fo ye o la wa fu ale ku ko la fiafi mo le fa ila vai o tanga te tonu le ainga ya ngalo yo lo ye ni si o la asia si to fo ile todo taimi da ye le fo le mo malo fa to pitope ye peye ye fa le nganga fo le torti do pe fa le fi fo le ku ka wa le la le lava ya ai e se fa pena e o me ai le o vai e o lo mai ya si ta fa la lava se me tania il suo ya o le vi yama vi le tu e me oma se io tanto sabe il vediato sino un po' fuori nefia fai fo se fa mal a mo tato ya po sina fala ya fo i mai le fiamo ia le tua ya wale ne fia fo i male tulanga o lo tato ya ile manai o mana vo ngavena ale amo sina foi tau fo mo tato le ne fia fi mai le tu sia matai o lo no tau fo sfuma tolu matai o lo no tau fo se furma tolu ya atonu e te fa fonga lo tu si le ya e mantu le ya le au du set ya mantai o lo tau fo sfuma tolu ya e tasi le fai upuna o lo o e lua na fai upu lo o fifilia e taua in tatala i tu langa o le tato mata upu le ne fiafi ya ai o le tato a savali ya o lo o kava ato ai tu langa o le aururu seto le neisa fatino ina ya e mese foi ya le tu langa o le fa utalaina o le tato o tu tato le nei foi a fiafi male tu langa o le tato o tu fa pea ia pupula o tato mata fa le nganga ia pupula o tato mata fa le nganga o lona winga e lua i tu ai ngā mata lea iai tangata soifua o mata i le tino ma mata fa le nganga e fōringa mai la o lo lu i tawina i tato e tatau o na pupula o tato mata fa le nganga e tasia le mea lai o na pupula o tato mata fa le nganga ila i o tato i loa po le ale fina ngalo le atua mo i tato o le ale fina ngalo le atua mo i tato i tusi le nā mantai o na tau pesfuma tolu fai u pesfuma tasi ato ai mal fai u pesfuma le ono au mai ni fai upu whapea ua fo ina atu i ante o tau ina ia o tau i loa me lilo ale ma lo le langi a ua le fo ina atu i ate i la tau fai upu sfuma le ono amu ia o tau mata a ua vaa vaai ma o tau talinga a ua whaalongo e whoringa mai o le tulanga o le tātou au tū le nea fiafi e iei se mafuaanga o lo au ngani mai ai le tusi fo i le nei mo tātou ia mesi fo i le nei savali e ao ai matatau malo ia ona matala o tātou mata wha le nganga o nā o lo iei le tali tutono o le tātou tustusinga na tali e tuai e su ia te i latou pe ona whaafonga iei le whai upule na esfumatasi ua fo ina atu ia te utou ina ia utou i loa mea lilo le malo le langi o le nganga le nao Yesu na lai ona faa i loa e Yesu e tatau na pupula utou mata faa le nganga e nona winga e tatau fo ta tala utou talinga faa le nganga e mawhai una utou langona mea faa le nganga pupula la mata faa le nganga e mawhai una utou i loa mea e tatau le malo le tua Moai mawhai ona ai mata i tino. Lo sila mai ma lo mata matatu. Tulanga o lo la eina iai o tulanga fo o lo ofu le ofu atu i loa le iai mata tino. A tono o tatou loto e le mwhai o nahu iai tatou ai. Ona o le mele na o le mele nganga pa ia o le atua. Na o le atua na te sila fia le mele ki tono o le loto o le tangata. Lona winga o le mele na i le mwhai o na i loa e tatou. Ai a fai e matala o mata whaale nganga o le tangata. E iei lātou o mawhai ona lātou fōa ina iei le mea lofa, lātou te iloa ai le mea le nganga o le tangata.
La tau te ilo ai le mea le loto. Sa ilia nganga, ule si nao mea lofa le ngang pa ia. Wha matalaina me mai le nganga, ba ai po o se mea sao, po se nganga le lei, po se nganga wha le tonu, le au mai e. O le winga le nao le nganga, o mata wha le nganga, o mea le mawhai o na iloa i mata o le tangata. Le la ye le tatou tusi whai tau e peona, ye le nea fiafi. Le tusi le nā mātai o lona tau pasuma tonu. A tatou mata lava ile nei vai tau mal savalinga whale nganga leo lo tatou iai. Ile whanga solo mai o whailonga ma mea o lo tutupu. O mea sa poloa iai e su ilona au soo. Na oro tusia le mātai o lusu wha ono, ile lusu wha upe ono, anga iatu upe suma wha. Whai mai e whalongo i taua, matano taua. Ia au tau ne i tau watu vale. A wai ao na tau nuu o nei me uma. A hele yo o ile ngata anga. O anga lea sa tali e Yesu ina ua whaafsili lau soo. O a whea mātou te ilo ai. Wa lata lo toe fio whalo mai. O le tali le nā Yesu sa tali ai. Ia leo tātou mata le nei vai tau. Tātou whaalongolongo i le tūlanga fo i whiwesia inga i le vāo lea tunu ma lea tunu. No tātou moli mawina i le tātou whaalongo ma le tātou waai. O le tātou tue tepa lea i le whionga pa ia le tua. Pēru whai mai a le whionga pa ia le tua e tusa ma mea nei wa tutupu. O lona winga. A whaia le matala o tātou mata whalengana. E mawhai on tātou whapeane. Ia o mea wa masagai. O mea wa lewa fo inga kukupu fo ia mea i lava i kau. Ai awa o na matala o tātou mata whale ngana. Tātou te iloa ai mea lilo le malo le tua. Le oso fo ia le mafu ia le na oso nasi. I nei le manto ai nei Wellington. Ia. Salo e tasi ia i le lua nei se kone pe anga ia tu le 5 se kone sa ruruina i le mafui ana. 5 tesi ma le valu lona malos. O inala na ta nofo ma o ta whapea. Soli. Lale umi e whau wa i le tangata whale te tele ma le nei lalolangi ma meolo tumu ai. Whale te tele o mataanga o mea umolo tumu ai le nei lalolangi ma le nei whangai le. Lale umi e whau wa i le tangata. Ai ana whapea e umi lale mafui elea. Ia lono inga o matua whale anga ina. Le fōti lo mori mawina i le tūlanga o lo longa matawhenga. Ro tutupu i lea tunu, ma lea tunu, whawhitai i le tua i mea o lo tātou na nofo ai. O lo so longa manui a tūlanga o mea o lo tātou na nofo ai. Vi ia le tua. Ia le vaenga le mori antu le tātou savali. Leo lo tātou mata i le minoi mai o mea na whetalai ai Yesu ke riso i lona uso. A whaitou te waai o tutupu nei mea. Ia uko kia kōku vane. Paule mea iau tau whapeane wa lata le fio mai o leri. Amen. Whai mai e si i le tau a le tasinu i le tasinu. Ma le tasi malo i le tasi malo. O na o mai ai le onge ma whamai. Ma mafui e. I lea mea ma lea mea. Pe ona whaiantu o lona winga i le ma whai lava ona tātou i loa le winga o nei mea. Pe a whai e le matala o tātou mata whale nganga. A whai e le matala o tātou mata whale nganga. O ia ona tātou whapeane lea o mea lava o masa nei. Io i nā lea o lo o mafuai le fisiri le nā lea o soo e pe ona tātou. Au maia le nea fiafi ai sawa e feta lai mai ai. Ia te ila hatou i whata otu. Ia nai pe ona e si la fia tu langa le tātou. Tala le whata otu e pe ona o le lulu seto. Whauta walu atu le tangata lulu seto e lulu wai seto. Ua ia lulu seto ua pa ua isi le awala. Ona wane leo manu fele lei ma ai ai.
Ua pa ufo isi le me papa, e titi le ele sa yai. Ona vave tupu ai lea, ona ole ele ina i titi. Ona mangu ai lea, ona ua le aini a. Hallelujah. Praise the Lord. Ole nei ina whaalongolongo mai ia o tau, i le whata oto le winga lea, peon whaamtalaina Yesu. A whaalongo se tasi le upu, ole malo ai le langona. Ona aluwane ai lea o le ua leanga. Ua whao le mea sa lulu wina i lona lotu. O le melea sa lulu wina i le awala. Praise the Lord. Hallelujah. Ua pa ua isi le awala, ona wane lea o manfelele. Ma ai ai. Te lea taimi i tātou te whalongolongo i le upu o le tua. E taimi pa ua i le awala. Lona winga o le upu lea na watu wā ia umanei lona manai ia i le whalongolongo. Ai lei se fua mai. E iei fo i le saito na whai mai na pa ua fo i le papa. Ua pa ua fo isi i le mea papa. E titi le ele sa iai. Ona vame tupu ai lea. Ona ole ele ina titi. Leisi whai mai ua ele la ua vela sia. Ona mangu ai lea. Ona ua le aini a. Nai te sira fia le le lungo o le papa o se mea ta lai ua na o se papa. A tonu e maua i aina i ele ia po nai pala. Ia ele tele. Hallelujah. Praise the Lord. Ai pangalea. Whai mai na vela sia. Ina o susulu mai ele la. O le ata o le taimi e tau nuu ai ma pa uai le upu i o tātou loto. A le taimi e lutia ai tātou i whawhitau. Ia peia o le mea fua le e setama. A le mea sa luluina i le mea papa o le tangata lea ua whaalongo le upu. O na talia lo lea ma le fia a ua le aini a ia te ia. Ua whaaletu mau ia a wape a tupu le puponga po o le sauanga. O le upu o na tausu wai lo leo ia. Hallelujah. En fai on whalongo. En fai on tali. En fai ona iai tutono le loto le upu. Ai pangalea. E o olo i le tai me lui tau ina. Ai ta ua i whawhi tau. O lona winga. Vela sia lo le upu le nasa pa u tutono o tātou loto. Ai sia. Langa ele ola le le upu. Peia na whaiang tua lai. Ia sina ele sa pa u iai. Na ola. O le me mana ia na whai mai na ola. Ai pangalea. Vela sia loa. Ia. Le ama whaia loa o pelo ina male. Male fatu le. Whapena le ata le tātou te soi fue. Tau te soi fue fue. Ia ma o wola i le nei. Whangai le ele. Mese fue o ta ola whale nganga. O leo ngale o le pupula o tātou mata whale ngana. Tātou te loa ai mea lilo le malo le tu. Praise the Lord. Hallelujah. Whai mai leisi fo isaito, whai mai ua pa ufo isi i le vau tui tui. Ua tutupua e ai fo i le vau tui tui. Ua pa ufo isi i le vau tui tui. Ua tutupua e ai fo i le vau tui tui. Ona fetine ia i lea. Hallelujah. O naisa, o le mana ia, o nai ola. O le atamanito ala le upu ia, o nai ola le upu. Ai pangalea. Wa fetine ia i tūlanga o langona ma manatu eses. Lona winga o se e fōringa mai wa le malili i le vevela. Ia pe wola le langa fale o lua fo le a. Antonu e fa penala ngona le vaenga le. Hallelujah. Na fa mai le fa winga ina Yesu o le fa matalanga. O le mesa luluina i le bautui. O ia lea ua fa longo i up. A o le loto popole i mea le nei dalolangi. Ma le pepelo o le oa ua fetine ia le upu. Ona le fua mai lava lea. Hallelujah. Fetine ia i mafofonga wale lopo le oa po le anu le tua.
to i lalo i langona, to i lalo i mawhauwhaunga, to i lalo i leo langa tina i le tua. Ona o tūlanga o le tamau a inga o le nei so i whanga. Tatou le vi o tatou loto i le tua i whatamau a inga ina o tatou. Mea o fo ina i le tua i o awa me se fo i tono lo a inga. O mea ia e tatou te no nofo ai ma tatou tau tua ai i le tua. Ai le whapeo le avea no te whamanuianga le tua ua manuia o tatou a inga. Ua manuia tu tonu o tatou whanau, wa tele tatou oa, wa tamau ainga o tatou ainga. Wa avea ma mea wa pe wa tau soso ese mai ai tatou mai le tua. E au ngā whamanianga le tua. E au ngā lun tamau ainga i tu tonu o nai o tatou ainga. Ai ia aua ne ia vea ma mea whetine iai o tatou wola au ona i le tua. Hallelujah. Praise the Lord. Whape nau ingo soi whanga le tatou te iai. Ai a whaasili lo mea o le tino ma ua tatou le whaia ai o tatou tiute ma le tatou o nanga i le tua. Ia e ma whaingo fia au na whetine iai o tatou langona e peo le saito lea na pauru tu tonu o le vau tutui. E uia o lai ola le saito. Ai pangale o lo ola whetine iai. E leo ma whai o na mausali lo na ola. Ona o lai whetine iai tu tonu o le vau tutui. I tu tono mawhauwhaunga ma manatu e whato i lalo ai leo langa o ona i le atua. Hallelujah. Ai whaftai i le atua e iai ale saito na pa'u whai mai na pa'u le. Se tato mata atu iai pola se tala le tusi il vaenga le. Hallelujah. A ua pa'u isi i le. Ona fua ma iai lea e tai se lau. Inis matai yono ngafulu inis matai tolu ngafulu inis. Hallelujah. Pamai whawinga ina Yesu a ole mea sa luluina i le elelele o ia lea ua whaalongo i le upu malangona ai ua fua mai lava ia e tai se lau inisi e tai yono ngafulu inis e tai tolu ngafulu fo inis. Hallelujah. Praise the Lord. Whaftai le tua iai le saito le sa pa u le. O le saito le nā whai mai ua ola ma lausius. Ua manaia le lausius i o na lau ua fua mai fo i o na fua. Aisa, ile aise mea o lo wha lave ngō fia. Ile o wha lave in vau mani whawhita auli. Ele whapea o le aola ne le on whapele o saunga le mua ia. O laia e gai fo i o na whawhitauli. Ai wale ma whai e whawhitauli nei. O na toe tineia le mausali o lona ola la ua ola ne. Aisia, langa la ua ola le fatu. Ua tupu tutono le lotu. O a whawhitauli tupu. Lai va ai atua lai etu maya. Peia le pese le na uto mo fai e usuina le ne fia. E leo le taunu unga le na o le tatou malanga. Fai maya e maunga o vanu o fai ngata. Ai au ai ne ngata ina lo ta fa moi. Ia e mana tua lo ia le nganga pa ia e tau to lua mo ai. O le mena le na le la usiusi le la aulea. Ma ua fua mai fo i ona fua ma ona fuata. Se lau ono ngafulu, tolu ngafulu. Aisa, langa ua mausali le upu. A matala o tatou mata whale nganga, tatou te iloa ai mea lilo le mano le atua. Matala o tatou mata whale nganga, tatou te iloa ai mea lilo le mano le atua. Lau whaafonga mai le nea whiawhi. Ia si o tātou tunu u Samoa. I leo whapito au ngafa le whionga pa ia le tua. Tātou uma o e wa si le fia mai loa le tua. O le tātou tunu u Samoa o le tunu u whakeri sanoina. Wa loa le tala le lei wa tupu maola.
A sina soso atua le upo le tua le ne fiafi. Mo tātou e moli moli tua i se tau mawhatanga whaale nganga ia te oe malau sui fua wau. Pe ona iai le ngō le nei pokalame o le manai o le manawa o nganwel. Soso atua le tātou pokalame. Ia pupula o tātou mata whaale nganga. Hallelujah. A pupula o tātou mata whaale nganga. Ona tātou i loa i leo le matau tia o le atua malona. Malana tala le lei o tātou. Ona tātou i loa i lea o mea o lo tutupu i le soifuanga le nei. Hallelujah. Whawhetai i le atua. Atono e fau na tātou wa ai mea o lo tutupu le nei vaitau. A ua lewa na tau mai le atua i tono tuspaia. O mea iai le taimi e tupu ai. Hallelujah. Matala o tātou mata whale nganga. Nia whaau i lātou sa whapea o na whapongi sa ina la lātou wa ai whale nganga. Ai whamai na wapupula o lātou mata whato a lātou i loa aile manu o le tua. Pei fwoi ona iai a le li o i seia malana o au kiasi. Oso le popole o kiasi whamai oka o kaise au kaula i whafo i seia. Na o le vai al tino na o mata i tino la i staule le ale. Ai fa mai le tala al tangata ua ato atoa lona talitonu i le tua o lo mausali le matala o na mata whalenga. Fa mai le tali a ilsai. E to tele atu i la tauia i a te tau na i lo lato. Ia tatalo lo lea mai seia. Fa pupula manta o la ona. O le teimi ana pupula ai manta o kiasi. Na matua i wa ai ai kiasi le malu le atua. Fa mai na matua i ofo le au tau. Wa si o atoa le maunga i le meolo iai le au tau. Hallelujah. Aisha. Ana le pupula manta fa le nganga o le wauna. Na te le loa le malu le atua. Aya ia le tatou tama te asingi ho le ngan. Tamo palamo. So nga sasasi me. Hallelujah. So nga sasa malunga leilo. O lai wa va aya tula na asidi le. Ile angit. Na lo tusile na numero e luas fulua. Numero e luas fulua fa petosu matas mana ia ole na fo I faita. Ua iloa ele asini le angelu o Yehova. Ua tu ile ala. Sailo na lima lana pelu. Ua sei ona alo e sai leo le asini le ala. Ua ui le bao. Ona sasa I lea o le asini e pala amo e whaafo ia te ia le ala. A ua tū le angelu o Yehova I le ala va piapi I le tovine. Sata itasi I tu wala. Hallelujah. Ua iloa le asini le angelu o Yehova ona o mia le e ia o ia I le au pā. Na o mia fo I le vai o pala amo I le au pā. Ona toi sasa lea o ia iai. Ona toi al watu lea o le angelu Yehova. Ma tū mai I le mea vapi api. E le o iai se ala e alo e se ai I le tū tau matau. Po o le tū tau o ngavale. Fa mai wai loa I le asini le angelu Yehova. Ona ta oto I lea o ia I lalo. I lalo. Ona tupu ai lea o le ita o pala amo. Mana sasa le asini le la au. Ona whanga ngana ina lea Yehova o le asini I le ua whai mai o ia ia pala amo. Sea ea se mea ua uwhaia ia te oe. Wa e sasa whaatolu mai ia te. Ona whai atu ai lea o pala amo I le asini. Au wa e wha ono mai ia te. Se noa ana. Au wa e wha ono mai ia te. Se noa ana o I lo lima.
se pelu po o pe nei ua o fasi matea oe. Ona fai mai ai leo le asini ia palamo. E leo lau asini e au nei. Wa e ti e ai talu ona e mau. Wa ua o. Wa ua o mai i leso nei. O lau masani e ona fai whapea ia te oe. Ona whapea i leo ia e le ai lava. Ona whapupula ina lea i ova o mata o palamo. Ona i loa i lea e ia o le a ngelu i ova. O lo tu i le ala. Hallelujah. Wa i loa e le asini le angelu. Anta no fai wa le loa e le. Esto ino palamo. Fa no noa i o le loto i a palamo. Fai mai wa mua i loa e le asini le angelu. O le ase matanga o fie pe atu ina mai a te ta ua. Ia tu lai a fai o yeisau tai fau se tu lou le whaafonga i le nei tu la. Lai o wale tai fau ma wa ai whafo le whaitoa. Ia ngaka o aku lo le o fasi tai fau. Vai ane le whaafonga. Mai ngalo ia te ta ua o lau sau le angedu e siasi mai tono ta fale. Hallelujah. Ai ta ua ke wasiasi aku le angelu ka ke le iloa. Aisha. La ngai le pupula o ta mata fale nga. Ana le pupula mata fale nga o palamo. Nante le iloa. Le angelu o loo. Le aia la yona. Le wanga ngana mai le asini. Ile o au ele nei sa fape engo fape mo mo ya te o palamo. Walaki le fape atu le asini. Se pupula le yo mata. Pupula o mata. Palamo pupula o manta. Mai ana le pupula manta fale nganga o palamo. Nante le lo atu la sini. O ia le, sorry le angel. Ye va pena, e te misasa si fo ile. Ai fa pena. Pupula manta fale nganga o le nganga le na o le tatu savadi ma le mana i o le mana vo ngal venga le nefia. Pupula manta fale nganga. Ona tato i loa lea o me lilo mai le malole tu. Hallelujah. Mana e fo ile, fai fo tato mata ya te ila wane yo. Le wadi fo ye sa o ye mau. Lo ta ua o lo tu sia ile luka e lua sumal fa. Luka e lua sumal fa. Fai upas fumal tolu e o atu le tolu sumal e lua. Ya nao nai, laina yo la avatu e ya mai fo si tala matanga o fiele mo tato. Fai mai le fai ngā malanga la wal ia le na o ai wa te i le oso fa fo se i mai o Yesu la to tolu le la to fai ngā malanga i la ye mau. Tatala no alea ma na ia fetu fa inga la wal ia. Oso to le o Yesu ali o le al me ke wa tala no ai. Ma e ke le o lo ale bele tu. Fai mai o na la fai mai i le ya te ia. O mea ya Yesu le Nazareta, o le perfecta lea sa ma losi i mea na faya. I mea na faya. A toa ma na upu i luma o le atua ma le nu uma. Na tu ina atu fo i o ia ele au fai taulang sili, ma o tātou fai pule i a whaasalaina o ia i oti, ma ua lātou whaasataroina o ia. Sa lātou sa mātou wha moe fo i o ia lava, o le atou ngiola o le atou ngiola i Israel. Ai le ngata ia mea. O lona aso tolu le aso talu ona i le so, ona whaia o nā mea. Wa mātou wofo lava inisi whawhine o i mātou sa i le tunga mau i le tawhawata. E le i loa i lātou lona tino. A ua lātou atu. Ma whape atu, wa i loa i lātou a ngelu na wha ali mai. E na whai mai. Ua soifua o ia. Se tato atu i lalo le. Fai mai leo le si. E le tatau ea o le tali lale a Yesu le waliria. E le tatau ea o na ti ngā o le keriso i mea whape nā. I leo o ai o ia i lona mamalu. O na wha matala atua i lea e ia i a te ila ua o mea ua tusia
ia te ia I tusi uma wa mata mai ia Mose a toa ma le au profeta wa latou fa'alatalata atu I le ai wa latou o iai a o ia wa anga atu e pese I o le aluloa a ua pulu nau ia te ia ua whape mai tātou te nonofo mai ma ua nei a wā ua taunga ngaifo le la ua lata le afiafi o na uru fale atu le o ia lātou te nonofo ua ta oto ia e tau mafa whaatasi mai la ua o na tango I lea I la reto ua whape atu ua tofi ua vatu ia te I la ua o na pupula I lea o la ua mata ua la ua iloa ua la iloa o ia a ua mou o ia nai ya I la ua o na la whetau talatala I lea I le imu ea o tā loto I tonu ia I tā ua ina ua feta lai o ia ia te I tā ua I le ala ina ua wha matala mai fo ia o tusi ia te I tā ua Hallelujah Praise the Lord ana le matala ia mata fale nganga o le wari ia la ante le do o Yesu le na la to fatasi Hallelujah ana le matala lava mata fale nganga o le wali ia le sa o ye mau na te le do o Yesu ai pangale wa matala ni a o mau Yesu Hallelujah le tu mo tatou man sa vali le ne fiafi matala o tatou mata fale nganga o na tatou loa I leo me lilo le malo le atua leo o tutupu mea pe ona valo ia wa tutupu mea o le tele o me wa tutupu le nei vai tau o fa mau ni ai fetalai nga Yesu o fisili ma se fa malu si au mo tanto o tatou iloa o le asa sila fa le nganga I mea o lo tutupu le nei vai tau o fa mau ni ai ea I lau fa fonga o mea ia o tutupu o mea o lo tau wilo ai le fio mai o le Yesu e pe ona ia fetalai Hallelujah o lo o fa ai loa mai ia te tatou walata lata le fio mai o le e ala ona malosi ta ua ta savavali pea ona o le fatasi mai o le nganga pa ia te tau e ala foi ona malosi ta ua ona ua pupula o ta mata fale nganga ta te loa ai mea lilo le malo le tu Hallelujah Leva na mafuta ia palamo masiana asini Fano noanga le nafa mai wo loa ele asini le angelu o tu mai la ai le loa e palamo Leva foi na sava vali fatasi da uso ia na sava vali o ye mau o fatasi ma Yesu ai lante le loa o Yesu le aisa ele o pupula o la o mata falenga se lu tau ma se fe au ma se savali mo ta ua le ne fiafi e lu tau ina oe lu tau ina ta te sava vali pea ele o toi maule na ta o le fio mai o le tatou li fa o lo Yesu Kristo tatou te le lo le aso mali tu aso e fio mai ai le tali o tangata ai ta ua pau wala ta me fai ta pena wa fata tali Hallelujah tatou ta pena lo tangata ta pena fo I lo tangata tatou te fata tali le fio mai o le matala mata fale nanga tatou te lo ai me tupu joi fuanga le nei vaita Hallelujah matala mata fale nanga ona tatou I lo ai leo me o tupu le nei vaita tatou vivi ia o tatou loto le tua wa uma na tau mai le tua ya te tatou wa uma na tau mai le tua ya te tatou ai fa moia I lo tatou fato tua I le tua e fa moi lo tatou fato tua I le tua fa moi le tatala o tatou mata fale nganga e fa moi lo tatou fato tua o le so tanga leo I ta ua ma le tua o le so tanga yana I le fato tua tatou fato tua I le tua
Mausali lo tatou whatuatua i le atua. E whesoasoani mai fo i e, whaailoa mai mea lilo ia te taua. Hallelujah. Na te whaailoa mai lo na mamalu ia te taua. E mafua mai ina ua matala o ta mata whaale ngana. Ta te iloa ai le mamalu o le atua. Ta te iloa ai le winga ese o le malo le atua. Vi ia leli. Whawhetai o tātou loto i le atua. E leo lilo mea ia mai a te tātou. O lena whaile au le au li ia le au so. Ai sea ua e tala noa ai i le moto tangata i whatoto. A tali le nā. So mai langa lātou te le iloa. Lātou te le i loa mea lilo o le malo le atua. Longo winga lai whatu Yesu. Ia se yo e mate po a mea nau te whai atua. Ai one day e yei le aso. E yei le aso lātou te iloa ai. Praise the Lord. E yei le aso lātou te iloa ai. Ai whawhetai o leo atu ina mai le au. Ia te lātou nei. O whaailoa Yesu ia te lātou nei e peona yei le tātou tusi whaitang. O fo ina atu ia te autou. Ina ia autou iloa me lilo. Ale malo le langa. A ua le fo ina atu ia te lātou. Amu ia autou mata. A wā ua baba ai, mautou talinga. A wā ua whalongo. Amu iei tā ua pēa no whai atu, amu iei tā ua. Amu iei tā ua o le tātou te langa o tala lea Yesu le whātaua ngale au perfecta mai lātou o e na mua. Lātou te le i o mai i le taimi o Yesu. A sa lātou wala o ia ina mea winga ia Yesu. O lea la o i lea o le tala lea Yesu, o lea fika ngai o le au perfecta. Amu ia outou, o lea ua outou vaai. Amu ia outou mata a wā ua vavaai. Ma outou talinga, a wā ua whaalongo. Hallelujah. O ta ua aia, pa ua le tā me whai o le whātua tua. Glory to God. O le whātua tua i le tua. O ia e whesoaso ni mai, au mai mawhauwhaunga, au mai manatu, au mai langona, langa i le mawhai o na whaatupu ina le pupula o tā mata whaleanganga, pe a whai au noe tā ua man whātua tua i le tua. Hallelujah. O tā whātua tua le nā, e whesoaso ani mai ai le tua i a te tau. Praise the Lord. Ni ia le tua, whaftai le tua i le na upu le ne fiafi, ia ua moli mai ai i a te oe mau. Ia ua nao se lu tau o se toi whamalosi i a te tau. Ia o tā iai le nei vai tau o le soifuanga au ona i le tua. E whatau waa o tā tangata. E whatau waa i tā ua tā te le mwhaia te mea. Ai au noa ma le whatasi mai o le anganga pa i o le tua. O ia le nā e tai tōrua ina la tā sāwarima. Hallelujah. O le ase whawhi tauli o whea ngai mai tā ua. O whea o seito nei na pa uolo iai lo tā o langa whatuatua. Mamata o pa uo ea i lunga o le awala. Whaingo fia o na toe alwese, le upu o uma na tuu i tātou loto. Whamata e leo pa uo i lunga o le papa e uia ina ola e o vela sia. Ma ua toe le ai, ma ua toe alwese. Whamata e leo pa uo i le vau tui. Hallelujah. Fetine ia o tā langona ma o tā manatu. Ona o tu ina naunga ma mea o tupu le nei soifuanga. Hallelujah. O whea o seito nei o lo iai lo tā ola wau. Ai tā lo sia i le tua. Tā lo sia. Pe a whai o pa ui se le elelelei. Ma fua ma iai o tā o langa. E pei o na tala no ma iai le tānto tusi whai tāu le nei tā. Le nei tula le aso. Hallelujah. Talo sia i le pa ua le upu ia pa ua ola. Ia tupu. Ma ia fua mai. Ia tātou ola au au nai le tu. O le sāwali ia le tua mo tātou. E wha malo si au ai o tātou ola wha le ngana. O oe mau o me whainga luenga le tua. Hallelujah. O le upu e wha malo si ai oe. Fesili foi le upu ia tau. O ngā whea o seito nei. O ngā whea o vaenga ele nei o lo pa ui ele upu ia tau.
launga le upu le po, launga a toa le asa, launga le upu, launga le po, to launga tai au. Fai tau tu spa ia o mai le spe au. A ia le tai me whaatalinga tuli ai. Ma le mawhai ai o na wha wau ngā luenga tau ape, o na aisa. Ua whetine ia i langona. Ua tonua ia tia ua uia manatu mau langona ai pangalea. Wa avea maawala o te whawaiwai ai. Hallelujah. O ngā whea o lo pa u iai le upu. O ngā whea o lo pa u iai le saito i o tā langa au au. Tā lo sia o pa u i se ele le lei. Ina ia fua mai ni fua le lei. E ia o nau whai antu le taimi o sola. E le whape o le fua mai o le saito le nei. Na ola e le se me o fa la vela vai. E sa ye fo ile la sa ta ye ile la. Ai le mafai ona vela sia. Sa fetina ya i fo I fa fitauli. Ai le mafai ya ona tine ya ai. Ia fu ye le ola le le sector. O me uma ia pe ona ye sector ia na mo na mo ile le lulu nga sector. Pe ona ta o Yesu. Sa o ia le soi fuanga fo ole sector le na paule le ai fa meia ele ma fai ona vela sia ele ave sei na le mamando le upu ai sa langa o pupula mata fa le nga ele fetine na sa fetine ia I fo I va pitauli ai le ma fai ona tine ia le ola le upu le nga ai sa o pupula mata fa le nga nga tanga hallelujah. Whapena le savali mo ta ua pupula o ta mata whale ngā. Ona tai loa leo le mamalu le tua. Hallelujah. Vi ia le tua. Whaftai le tua le na upu le nea fiafi. Se upu e whamalu si au ia te oe. Whamalu si au ia te au le nei fu ia fiafi. Ia ta iai le ta savalinga. Ia ma le ta au nanga I le tua. O ni whale tonu o tua nai. Aua le. Amana ia le pola e motu tu. Fai fo na sa ia tono fai nga luenga. Sa ia se me sa fa la vela ve ai ia sector pa u tono fai nga luenga ne yaso. Ia o to amana ia le pola e motu tu. Ina ne ia ve fo il fa fitauli le na sa fetina ia ia o tono fai nga luenga. Ma me ole afa pe ne ia o kele fai nga luenga fo kai. Le ai fa manos. O ina tofo ai lo ta ola fatu tua ile tua. Hallelujah. Vi ia le tua le ne fiafi. Le wa samal vale tu tatu taimi. Toi valu minute ya na ta leo le tu la dimba. Lungo le tatu proclame le nei o le manai o le manava o ngā ren. Ta lucia le lo fo le tua. Ya o fa pe na so longa le lei. Ya tu langa fo yo fenga ya tofi matiute le ne yaso. Ia mai se fo o nanga pe ona ye fo ia le ne fiafi fa maloto fo I se uso ona ia Mike Preta ia tulanga fo ia na tautua fa au ile taimi mele taimi mai lava li tai au o ai po vi ia le tua o lo elulu wal saito o le mesilia mata u il tangata le asi le fai fa to anga le na le lulu saito ili fa pe nga ku wai langa nga venga va ia ko papa me ku wai nga ku lole ki nganga vai koe papa ai rua ki nganga vai tu foi ole va fili le mela la ruru ye ai ru e tongia ye teto ele fa pena ta fi ai nga luenga ale fai fa to anga ole ruru pe fa pena le sunga ya Mike Preta o lo fa foi na tato pokala tanto ole ruru ale saito e watu ai ola ya ole fai unga tangata ai awone ngalo ole fai unga le na to fa msino ina ta wa sai fa ro mo le upule nga ole po na po ile por calamele ala avinato na po ole so ata mo ke riso pe na ma ona to foi msi uso ona ya Yosua telea ye sa mata tala no ai le fa pulaina o mata o le tawaso la le tino ka waso mo ya ka mo ya ka waso mo ya fa popula mata tawaso sto ina foi pa pati mayo fa taua la le mata no ngana pol fa longo pati mayo nan tala mai ile
tulanga o lana fa o le fa malo longa Yesu ala le fa il fa pula ina ona mata le tino ona o le leio le fa longo o le leio le fa longo pati mayo o Yesu la wan vala au doa Yesu e le alo tavita alo fa mai ta hallelujah o mata lana il tino le pupula la le o mata le tino le ana ni tali do Yesu fa malo lo mata o le tawaso le o pati mai ai o mata fa le nganga ya tatu tata no ai le fiaf o mata fa le nganga ai te lole me le tupu ina pe o fa unga na ma por kalame po na po male sunga ya Yesu o tele wa vea le pupula o mata fa le tino o mata le tino o pati mai ma me o pupula ai mata fa le nganga o le moto tangata o esa le talitonu ya Yesu ai o talitonu ona o faya Yesu le vavenga o lato mol mawina i luma o lato wa ona lato fa peane le monia o Yesu Kristo o io le alo le tu ele ma faya se tasi ona faya o nei vavenga ai sa wala yo na lato malmalama le taimi ana popula yo lato mata fa le ngana o le taimi fo le na lato loa e sa o Yesu le hallelujah tato pokalame nama le tato ta upu le ne fiafi tau na yanga le leile tua e fa ofia tu lo fina ngalo le ase vaenga le savali le ne fiafi ya taua ina veo se vai malu e tapu e ai lo ta ola fa le nganga tapu e ai lo ta ola fa le nganga ya ta savali variatu ile fa ngaso longo tu te fo ima fe awo le ne fo i vayaso o ani fa fita uli fita ya mai tanto ya tato malua ya ao le tua ya ngale leile tua fa manuia ile pa ia le tato o fa fonga ila tu u malava u mafai no mawale ava noa e fa fonga mai ile ne fia ya o te fa manuia tu ya te to fa fetai lo fa fonga mai me se fo yo lo se ino le tato pokalame ya o lo fa pe ona ya i pea le nganga au ona ia ona o lau tau lango mai ia le nganga lava ia tupu pea maola ia le ngaluenga o le tala ino le fina ngalo le tua ia a mese foi ia tato fa malo sia ia wa o le langi lo tato tau ia mo le nei taimi fa fitai tele lo fa fonga mai ia fa manuia le tua tofi matiuta le nei fiafi ia nga le foi le tua le sunga ia Mike Preta mo le tau ino tato pokalame mese foi ia la tau foi po nanga o sponsors o lato o lo fa pe ona business ese lo lango ina le tato nei au nanga ia fa manuia le tua fa fitai tele e tusa malo to lango sua ia mo le nei taimi ia la tato fa i talo ia fa mai ai tato pokalame lo matou te mai le langi le tua te ma le alo ma le nganga pa ia matou te fa fo ia le nganga o le fa fitai le nganga o le fa manu ma le fa ne tanga ia te oe fa wina man manuia le ie le matou pokalame sa fa so fo i lo fiong pa ia e ala le ie ina ia popula o matou mata fa le nganga ina ia o matou i loa me lilo mai lo malo stalo i lawo fio ia le mana la upu ia fa peo na ia ina peo matou loto mo matou fa mai moi i taimi uma matou te fa longo ai fa fetai le ie le nei vanoa ia fa manuia lawo fio i lungo le nei o nanga me se foi la to uma fa longo mai ia ona le swafo Yesu Kristo lo matou li mo matou fa ola o lona swafo matou ole mo bala auto nei amen amen ia le tua ia fa manuia le tua i fo fanga le nefia ia ona le swafo Yesu so i fua mai manuia. Hey sis, where are you going? Oh, I'm just heading out to find a place to send money to my uncle in Samoa. Oh, why waste time and petrol? You can use UP Group Money. You can send money to Samoa and it's really fast. Really? Yeah. Can I sign up online? Yeah, it's really simple. Sweet, I'll do it now. Okay, bye. Bye. Sending money to your loved ones in Samoa has never been easier with the UP Group Money Transfer. Our service allows you to transfer money quickly and securely from the comfort of your home or anywhere in New Zealand. Your family and friends can conveniently pick up the money from over 40 villages across the Polo and Savai. No matter where they are, we've got you covered. Our user-friendly online platform makes sending money a breeze.
Just visit www.upgroupmoney.com. Sign up and start sending money in minutes. We're here to help. If you have any questions or need assistance with signing up or sending money, please don't hesitate to contact our friendly support team at 09558 2896 or 0800 877 328, or visit us in the office at 6/22 Station Road, Otahuhu, Auckland 1062. Experience the ease and reliability of UP Group Money Transfer today. Your family and friends in Samoa are just a few clicks away from receiving your support. Visit www.upgroupmoney.com now to get started.